Ladies and gentlemen, welcome to Tromsø Airport. The local time is 8:30 a.m. Please remain seated if your seatbelts fasten until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign will be switched off for you. Please open the wet compartments carefully as items might be falling out and check the pockets in front of you for any personal belongings that you have brought to you. Smoking is still not allowed until you reach specially designated smoking areas outside the terminal building, and please keep your mobile phones in flight mode until you open doors. Captain Norbert Chojnacki and Thai crew, thank you for flying with Wizz Air. We hope you enjoyed the flight and we look forward to the pleasure of seeing you in the very near future. We wish you a pleasant day in Norway, and for those of you on your return journey, that will coming home, thank you, have a great day. Szanowni Państwo, witamy na lotnisku w Tromsø, gdzie jest godzina 8:30 czasu lokalnego. Prosimy o pozostanie na miejscach zapewnienia pasami bezpieczeństwa do momentu wyłączenia sygnalizacji zapięcia pasa i całkowitego zatrzymania samolotu. Prosimy o ostrożne otwieranie półek, gdyż przedmioty znajdujące się w nich mogą wypaść, oraz sprawdzenie kieszeni fotela, tak by nie pozostawili Państwo żadnych rzeczy osobistych. Palenie nadal jest zabronione do momentu, kiedy znajdą się Państwo w specjalnie do tego wyznaczonych strefach. Prosimy również o postawienie urządzeń elektronicznych w sobie samolotowym do momentu otwarcia drzwi. Kapitan Norbert Chojnacki wraz z całą załogą dziękuję za wybór linii Wizz Air i mamy nadzieję gość Państwa ponownie na pokładach naszych samolotów. Życzymy jego pobytu w Norwegii, a tych z Państwa, którzy wracają z podróży chcielibyśmy powitać w domu. Dziękujemy, życzymy miłego dnia. Poczekaj, jeszcze nie wchodzimy, jeszcze sekundkę. Dzielny byłeś, naprawdę, chłopie. Proszę zająć miejsce i zapiąć pas bezpieczeństwa. No tak.